bisingtwi. Phaidi hwnkhe chwng tini nailaiphirnai chini Duski amchaini buma bodol tei Teliamura subdivision ni president chini borom gwnangjwk Bubagrani twidulmung bai tini Bubagrani sak hamnani tei Bubagrani chongmari batimung kwplaina bagwi tini chini Duski amchaini Sikhi mwtai eboda tini borok tei diyarijak. Ani bwskango chini chongmari batimungo chini Bubagrani party kwplaimani tei Bubagrani sak hamya tongmani datino hamwi bachanani bagwi tini chini Ma Holong Siki ekheba Ma Donsorini mondir thaio tini phaiwi diyarijak, chini Duski amchaini buma bodol hinjaknairok. Hwnkhe chwng khwnai nailainai tei bongni khuktwino, bahai tei borok tini tamni bagwi oro phaina nangkha tei tamni bagwi tamo tamo naisingmano twiwi borok tini o jaga phaiwi o Ma Holong Siki ekheba Ma Donsori mwtaini mondir bwskango borokni samungno chwng kisa khwnai nailainai. Hwnkhe phaidi khwnai nailainai chini takhuk chwng tamo. Norok tamni bagwi tini o jaga obo hai khe pal khaiwi norok buma bodol hinjaknairok phaiwi chini o Ma Holong Siki mwtaio norok phaina nangkha ba tamni bagwi phaikha? Bobo hai sanmung tei bobo hai naharwi norok tini oro phaikha kisa sai khwnadi gadi. Puilano chini media takhukno hambai. Chwng tini oro phaimani hwnkhe chini kaisa no reason tongo oro. Chini Bubagrani bagwi chwng tini oro puja ri phaio. Chini Bubagrani sak belai khe hamya. Hwnkhe bini sak kaham tongnani bagwi chwng chini oro tini Ma Holong Siki o chwng bini bagwi diyai phaikha. Tei chwng oro suru chini Bubagrani bagwi simi chwng oro chini 16 tarikh o khwna chini bwskangni Bidhan Sabha election bo tongo, 23 ni Bidhan Sabha election. O election twi bo chwng tini chini amano sannani phaikha. Chini Bubagrano jeskhe phano kwplai khlaiwi kwchwng bini mwkhangno, bini bokhorokno teibo kuchuk khlaiwi tisanani bagwi chwng oro chini amano diyainani phaio. Tei chwng chini bwrwi bodol rok wngwi jotono chwng oro phaijak, tei je phaimaya tongnairok bo chwng borok bo chwngno haino bwkha bai kha bai khlai chwngno chuba horjak. Tei borok bo nogo tongtwtwi bo haino borok bo haino Bubagrani bagwi chubalai tongo, surilai tonglaio. Je jani jani bwkha o jani jani poito chamani joto, jani jani mani mani mwtaino baksa ba Christian rok tongo, borok bo bongni mani mani Ishwarno borok bo molai tonglaio, surilai tongo. Hwnkhe hani bagwino chwng asa tongo, chini Bubagra no taklai kwplai wngnai hinwi. Hwnkhe tei kaisa kok hwnkhe, je norok tabuk je thaio tong tongo, o thaio bachanai chini ba kebo Tipra Mothani wngwi Bubagrani wngwi sabo bachai phai abo kisa sai khwnadi. Hambai, belai khe nangmani kok. Chini 28 Teliamura Bidhan Sabha o hwnkhe chini Abhijit Sarkar. Abhijit Sarkar chwng chini Teliamura Bidhan Sabha o kwbang vote bai no pass khlainai, obo chini bwkha o asa tongo, bisas tongo. Hani bagwino chwng bwkha o kunu wanajaknai, mithikjaknai kwrwi chini Teliamura o kwbang vote bai no kwplai wngnai Abhijit Sarkar. Hwnkhe hambai bai no.